son left home very early this morning. Okay, I think I know one or two places to locate him. Okay, Tony, I want to ask you something. Okay. My son said you were the one that told him that Fred was in the plane that crashed. Is it true that Fred was really in that plane? Mama, it is no longer a news. Eh? Fred died in plane crash. As a matter of fact, every passenger that was involved, none of them survived it. Yeah? Do you know that as we are speaking now, they've not discovered anybody? Okay, that is what I want to find out. Thank you very much. The news is all over the social media. I'm surprised that you people at the village, you've not seen the news. Even CNN. Let me check on Ejike. Okay, okay, one. So truly, Ejike is dead and gone. What is this now? Ichie, this land is too small now. Is this a land or a shop? But it's massive. What is massive? You call this massive? Ichie, please, if you're not serious, let me look for someone else that will show me a bigger land. I beg you. I don't like all this kind of thing. Show me land, you're showing me this kiosk. Let's go to the next area where I have acres of land. Oh, you have acres of land? Of course. Now you're talking. Now you are talking like the Ichie I know. The kind of establishment I want to put on this land, eh? No one has done it before. Hey. Even the king cannot try it. If the king want to establish the kind of thing I have in mind, he will go bankrupt. I want to build mansion, more mansion. I want to build school, hospital. I'm aspiring billions of naira. Not millions, so billions. Ah. And listen, and one good thing is that once I inherit all this property, all this wealth, the ones in the village will manage them for me. Because I cannot stay in this village now. I'll go to the city and be relaxing. Once I inherit everything, you will be the one to manage all these little, little properties in the village. I can't wait. You can't wait. Okoya, then show me acres of land. Come with me. Let me. Ichie, sometimes e dey make oluku. Ka anyị gabanụ, it's not far from here. Take me. This is not land. This is kiosk. If you just go to that side, the other side. Their heart is evil. Obi fa dị njọ. Obi ndị mmadụ dị njọ. When they fall, they go like you to fall with them. Oh. When Honey? Okay, let's go. One, two, three. Oh. Oh, Christian won! I won, I won, I won. It's a lie, I won. Okay, let's see your vote. Let's see who's going to win this time. You want to join us? Yeah. All right. Ready? Ready? Go! You won, you won. Come out of the sun. I'm giving you the cup. You won. Honey, what are we having for dinner? Christian, what do you want to eat? Rice. Rice. Every time you and rice, me, I want swallow. Oh, you want swallow? So I'll just prepare both of them and store them in the fridge. Okay, better. So we're going to have rice for dinner. Let's go! Yeah! Gina, you need to act fast before you lose everything you and your husband worked for all these years. You need to act fast. What do you want me to do? If this is what fate has in store for me, so be it. You have me as a friend. Okay? Do you know what that means? You're ready to go hungry on the streets with a child to look after? No, I cannot allow that to happen to you. Fred left me in the hands of a wicked world. All alone. My friend, if something should happen to me, please take care of my daughter. God forbid, nothing will happen to you. Nothing will happen to you. Stop saying that. You and I are in this together. I am ready to give my life for you and your daughter. You're not just a friend to me. You're like a sister I never had. Please, stay strong for me. Please stay strong for your daughter. I beg you. Okay? Please, you need to stay strong. Okay? Please. Please don't do this, I beg you. If not for Oga's goodness and kind heart, I would have left already. But I will not go. I will stay back and look after Madam and Christine. Wait, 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 wait o. Make I remind you say na me and you dey this compound o. So since that time wey me and you stay this compound reach now, you no dey see me, you no dey reason me. Now you come count people wey you go take care of, you no even count me put. No dey good na. I know say you hate me, but sometimes try pretend say you love me. At least make I dey get hope na. As what? As what? See, John, that thing that is in your mind, it will not work at all. I will never have anything to do with a gate man, let alone a poor one like you. Please look elsewhere. Imagine. Huh? What rubbish. See person wey I wan help o. See this mumu wey I wan help. Na im dey do cha cha cha. Eh? If say you see the kind woman wey my oga wan marry for me, hey! You for no dey talk na. Big woman. If you see shape, if you see everywhere, you no go talk. See person wey I wan help. I come look myself, see say I tall, gallant. Now I say make I help you wey dey ground close. Make you no go marry person wey dey like you, una go born. Now you come dey form for. Who you dey form for? Who go marry you? Half engine. Nonsense. This is a critical time for all of us. I can't believe that this is happening. My only son, dead, and his body is nowhere to be found. Honestly, deep inside me, I believe that he is alive somewhere. And for that reason, no one should mourn him until we confirm that he is dead. Gina, my daughter, please. I want you to put yourself together. Be strong. Stop crying. Crying will not solve anything. Even though I don't believe he is dead, I will be visiting from time to time while we still wait to hear from the lawyer and the police people. We will be going back to the village. I hope this is not about Ejike. Forget about Ejike and his mother. Leave them to me. I will handle them at the appropriate time. This is a tribulation we must stand together as a family to overcome. Gina, my daughter, I want you to forget about Ejike and his mother and focus more on Fred's issue. Please. Chisom will go with me to the village because Uju is here already, taking care of you and the baby. Rose, your friend, is also here, even though she stepped out to get something for you. I believe they will take very good care of you. I want you to take very good care of my grandchild because she needs you now more than ever. Uju, please take care of my grandchild and take care of your madam as well. They need you now. Gina, please be strong. No, no, no. What if we do this and my husband comes back? What would then be my fate? I am only telling you to prepare ahead of time. Prepare for the worst if it comes to that. It won't come to that. It won't. And even if it does, you're not telling me to bring a stranger into my home all in the name of securing my husband's wealth. No, I can't do that, please. It's okay. I'm only just giving you a piece of advice. Because the Ejike I know will come for the wealth and definitely throw you out. Until then, let's not repeat this. I love my husband even at the point of death. When they fall, they go like you to fall with them. Just look at the car you said you washed. This car is not properly washed. This car is not properly washed. If you know you can't wash car properly, you tell me, let me take it to another car wash. Na so you dey talk? Na your houseboy you dey talk to? E be like say you no get respect. Car wey I use my hand wash. You want make I repaint am? Oga, pay me my money and leave this place. See, I won't pay you a dime if you know you can't wash this car over and over again. Na beat I go beat you over and over again. You dey mad? Na your houseboy you dey talk to. Give me my money. Car wey I use my hand wash. You want make I repaint am? I won't give you a dime. If you want problem, ask of me. I'll give it to you double. You dey share problem. I'll give it to you double. Na you and my younger brothers go dey do all those ones. Me, I don fight, I kill. Give me my money. In fact, give me the car keys. You want to steal my car or what? Do you want to steal my car or what? If you see thief, you go fit stand? I won't give you a dime. Listen, you don take what they teach you. Wait, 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 let me give you your money. Wait, come. Take your money. Have your money. Wait, wait, wait. Body dey pepper me. Make I no use you do sample. Take your money. Make I no use you do. Take your money. Take, take, take. Idiot. Jesus. I'm giving you money. You can go. You can go. Animal. You can go. Give me my change. Let me have my change. You want change? Give me my change. I need my change. See your change. Hey, hey, hey. Go. See your change. See your change. You're a madman. Wonder. Idiot. See the rubbish car wey you carry, wey nearly tear my hand. You still dey talk rubbish. Animal. People wey get small car dey too get bad mouth. This is nonsense. It is unacceptable by me. I cannot take it. Who goes there now? Is she so mad? No, Ogini na fear. What is happening here? Do you people want me to start reacting now? It's okay. Who is Chisom now? A little girl, a small girl, talking to me anyhow, misbehaving. She thinks I'm Fred. That she can control. I am not Fred, though. Afa m bụ Ejike Odogwu. If anybody tries me, I will kill the person. Ichie, this injustice has to stop. I have respected them enough. Not anymore. My son here is the only male child Chief Okwuosa has. Exactly. The only surviving son. Every of his property, by tradition, belongs to me. Him. So they should give it to him. Belongs to me. Woman, I am happy for you. If you have been talking like this all this while, she would have long ago taken you to be her co-wife and not as an outsider. Let her just wait for me. Enough of all this cheating. It's enough. In fact, I will just start to show them my true color. Honestly speaking, now let me start playing them full film or cinema so they can just sit and watch me. Because these people are taking me for granted. Honestly speaking, I get men o. I get tools. Anyone they want, I go fit root them out anytime. Tony, bring boys out, make we rugged them. They go come out. What is going on? Imagine Chisom. That useless stepsister of mine is challenging. I will just deal with her o. It's okay. I will deal with her now, no, and nothing will happen. It's okay. She's just a woman. My father's wealth rightfully belongs to me, and I can decide who I want to share or give anything to. It's as simple as that. Exactly. So I birthright. Mama, I want to ask, what is Ichie Ude's business and gain in all this? He is the one pushing Ejike and backing him up in all this. I know. I know everything. I know their game plan. Eh? But you see that thing they are looking for? They will get it o. I am only keeping quiet because what I have against them will either destroy them or it will permanently shut them up. I'm just waiting for the right time. At the right time, near here, back to back, fire to fire. Eh? Hey. Hungry me. Mama, the one that baffles me most is my stepbrother. He doesn't even care if my brother is alive or dead. You're talking about that one. Forget them. Let me ask him again. Forget them. All of them will be clothed in shame and dishonor. I know that Ejike and his mother have already, as in, they have sold disgrace and bought shame. But the one that they will be clothed on that day, eh? It will surprise them. They hear back to back, fire for fire. They don't know me o. As for the inheritance, those properties, anya ha na-eme chum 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 that they want to get, shimba, shishi, toro, afo, kobo, they won't get. They don't know me. They are playing with fire. Ife ntala afufu ya. What I labored with my hands, they want to reap where they did not sow. Omame, I will not give them the chance. Cha, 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 cha. Mama, this time, we'll give them hot to hot. We will fight this fight to the end. Be prepared o. Onye gba ọsọ. We'll fight it. Yeah. Ha! They want to try me. Obi ndị mmadụ dị njọ. When they fall, agịdịgba n'ala, they go like you to fall with them. Oh. When they are hopeless and fall. Ejike. Biko, biko, enough is enough. Mama, I want to ask you a direct question. And in return, please answer me directly. Don't go through the corners. What is it? Is Chief Okosa truly my father? Are you mad? Are you indirectly calling me a wayward woman? I am not calling you a wayward woman. I am not calling you a prostitute, but you're acting like one. Ogini Nafio, what is going on? You don't support me in anything I do in this village. You don't back me up. Other mothers are very happy when their sons stand up and fight for their rights. But you, different story. Outsiders are supporting me. When it comes to your own, it's a different story. What is going on? Ejike, calm down. Ogini. Chief Okosa is truly your father, and they all know it. So what are we doing here? Eh? Can you see this place? No paint, nothing. Look at the kind of roof. Look at the kind of zinc. Chineke nna me, I feel like crying. I feel like crying. What are we doing here? The first wife is living comfortably fine in this village. The house is very beautiful. Fred was living in the city. Very beautiful house. What am I doing here? Eh? Am I cursed? Ejike, that will be a story for another day. Tell me now. I want to know. Tell me now. I'm mature enough to know. Focus on how to get all he left behind. They never liked me in the first place. What did you do? What did you do? Why don't they like you? I don't even have anybody to fight for me. Now that you're grown up, fight. Let us fight against that wicked man with all the wickedness she has meted on me all this while. Na me, I'm tired, I beg. I'm tired. I don't understand you. You're tired. Ah, support me, you not support me. Fight with me, you not fight with me. Now that I'm a man. You have not told me anything, no? Is it truly my father or not? Tell me. I don't even look like you. You have bow leg. My legs are straight. Nah, eh. This thing will not end today. It will never end today. I must find out the truth. In this village, nobody will joke with me. Ọ chọrọ fight. Ọ chọrọ ma mgba. Ife ọ chọrọ bụ fight. Ọ chọrọ ma. She told me this in confidence. And from all indication, Ejike will end at nothing. You see why I said you should always ask question? Eh? The only option you have right now is to agree with me to go see this guy so that he will stand by you. But my husband was the one that built the company from scratch. Tradition would not ask who built the company. Yes. As long as the late father's name is there. You see, this case is won by him o. Things can only be shared if Fred were to be alive. You don't even have a male child. A male child to prove, to show for it. That is why all these people are coming for you. Eh? What do you think I should do now? Don't worry. You don't have to do nothing. I am here for you. I will handle things myself. Okay? Don't worry. You thank me later. Are you sure? Mm-hmm. You see this life? This life is a game. You either play to lose or you play to win. But you see this particular one, we are going to come out victorious. And that I assure you, my friend. Okay? Don't worry. I'm here for you. I got you. It's okay. It's fine. Don't worry. I got you. Do you have to go? What if he hurts you? You said he's a dangerous man. Yes, but we need it. It's just that I'm too scared to engage in a conversation with him. But I will try next time, okay? Who is it? Come in. What is it? Na one man o. Na him enter here say make I give you this thing. What is it? I don't know. I no open am. It's from the village. Madam, make I dey go. Yeah, go. Ah, Ekene, Ekene erugo Niger State. Ekene dịrị Chukwu. This person wey dey leave office for. Ekene dịrị Chukwu. This one wey you dey sleep under this hot sun, no customer come? Boss, na so I see am o. Since morning, no one don carry car come here. Where your oga? You know say that one sabi lodge for hotel every hot afternoon, carry babe. You don go as usual? Don go na, since work no dey. Continue sleeping. Thank you. This is exactly what I've been talking about. Eh? They don't even care about your husband, Fred, if he's alive or dead. What is that? These people are very heartless and wicked. I don't understand. But Mama did not even call to inform me like she promised. Maybe she does not know about it. And you know these people, when making decisions, they don't even care about women. But don't worry, we will fight. Okay? Call Mama. Call her. Hey! Very mean and wise, always prepared for fight and war. Amụọ nwoke ya bụrụ nwoke, echiri mme ya ọcha egwu. Isi kara aka bụrụ ogidi, ọ dịghị mma n'arụ. Anayo, Anayo, Anayo. Ị na no dey fear person, na people dey fear am. Always prepared, ọkpọdọgbọlọ fún ma wee bịa. Anayo, anayo, anayo. Isi n'isi ga-aka gị aka, okwu adịrọ ya. Mana ịrụzie na ya nso, o gosi gị ife ọ bụ, i dey play, i dey show. Ose nkechi. What is it now? Oh, nke gị. You are sleeping by this time of the day. Are you not aware that as you are sleeping, my business will be sleeping? Oga, customer no dey and person no go sleep. Customer go kill you there. You left your own shop, came here and started sleeping with my own idiot. Don't you know that it's spiritually wrong? When you are sleeping, everything about you will be sleeping. Even when there is no customer. Mụrụ anya na ịlahụ ụlọ ebule egbe. Listen, Ekene, I don't want to ever see this boy again around this vicinity. He should mind their own business. You get lost. I don't want to ever see you here again. Anụ ọfịa. You are sleeping. You are sleeping. Ọkọ fọ ìdí elu. Always prepared. Ọkpọdọgbọlọ fún ma wee bịa. Anayo, anayo. Idiot! Open this gate! Open the gate. At the count of three, open this gate. I don't know you. Who be that? If I enter this, I will slap you down. Who is it? Madam, I don't know. E be like say Oga security don come again. Open the gate. Now, your guy brother, open the gate. Are you mad? You don't get respect. Let's say they're very stupid. Hold him there hostage, idiot. No, no, now I just say Shh, hold am, hold am. Don't talk anything again. Hold am, hold am, hold am. It's okay. Do like that. You. What are you doing in my house, Ejike? What sort of stupid question is that? Point of correction. This is my house. I can see you're crazy. Whatever you're smoking is getting into your head. It's turning your brain upside down that you don't know what you're saying. Are you talking to me like that? Get out now before I call the police. My friend, will you shh? Bia, madam, listen. Whatever he's telling you now is authentic. Better call your mother-in-law and confirm the news. In fact, hand over that phone to me now. Hand over that phone to me. Now you listen to me and listen real good. This property belongs to me. Everything inside and outside here belongs to me. I am the only surviving son of my father. And for your information, you belong to me. You're also my property. Okay? Now you go in there, freshen up, undress yourself, lay on the bed and open your useless leg for me to penetrate. Go and sleep with your mother, fool. You don't. Open this door. Open this door. I will break this door. I will just break this door now. I will break this door and nothing will happen. There must be another way to enter this house. What nonsense? Open this door. To enter this house. Bring that guy, bring that guy, come here. Now you go receive all these things. Carry am come. Carry am come, carry am come. Just bend down like, they come like that, they come. They come. They come like goats. Come on, they come like goats. They come like goats. They come like goats. They come like goats. Oga. Open this door. See, Oga, please. Anything wey I do you, forgive. All this thing wey dey happen, as I dey, na gate I dey o, na gate man I be. Please. Be like say this boy dey crazy. This guy smoke o. Be like say dey mad. Wetin you dey smoke? I no dey smoke o. Even for kitchen, I never go. Anything smoke related, I no dey taste am. What do I do now? What do I do? What do you think I should do? I think we should start with what we have here. I need to go inside here. I need to get what belongs to me. Yes, but there is no, this is only one entrance. So let's start with what we have here. Oga, nothing you have here now. Let's go. Go where? Let's go back and come back later. Make we write letter drop for these people now. No need, no need. We never write letter. We'll come back again. The next time you see my face or his face here, and you refuse to open that gate, eh? Honestly. Before knocking, before knocking, you open the gate. Hey, are you hearing me? Open your. Before knocking, open the what? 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 Oga, na gate. Before knocking, open. Before knocking, open. Gate, gate. This man dey use better phone o. Na my oga give me before. Abi? Achieve am. My oga give me before. You see the talk? Oga, oga, the man. Just say you no get anything wey still dey for this one. No, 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 no. Hey! This your phone. Na transformation for coming. Hey! Hey! Wetin be this o? Hey! Idiot! See una! Una think say una be man? Come, make I finish una. I kick, kick. See, una dey pass maga. Una for there now, make I kill una. Hey! Senior gate man like me. Madam! Madam, come out! Come out, I don finish them. Huh? Hey! My phone o. The phone wey my oga give me before him dey travel, na these people come carry like this. Hey! Who go buy another one? My oga don die. Hey! The wife wey my oga promise me, my oga die. The phone wey he give me, make I take dey manage, dey know wetin dey happen. These people come collect am again. Hi! Madam! No problem. I be man. I be man. Madam, come. I don finish them. Please, you are the only one who can help us. She will stand to lose everything her late husband inherits from the father to his stepbrother. Please, I'm begging you. My problem wey I get where you dey be say small thing wey you go just munch talk, you go use English dey make am long long. I no dey like all those plenty plenty English. See, I be businessman, Igbo blood, original one. Tell me wetin be my percentage, wetin be my cut, wetin I go gain. If I like am, I go deliver. You just dey come dey speak many many English. I'm sorry for pestering you. Please, can I have your number? Please, I beg you in the name of God. Dey speak another one. Na toothpaste. See, I no get number. I don't. Me come begin dey worry me for WhatsApp. I no dey do WhatsApp. You know my shop. If you decide wetin you go give me, come tell me there. If I like am, we go run am. If you don't like am, no, I no get phone. Ah! Please, you're the only one that can help us. I'm begging you, please. I no dey do WhatsApp. Please, I'm begging you. You're the only Dey there, dey there, dey there, dey there, dey there. Hey, dey there like that. Just dey there. Dey there like that. Dey there. I said, dey there like that. Dey there. Dey there like that. I beg you in the name of God, please. I said, dey there. Anayo, Anayo. E no dey fear person, na people dey fear him. Always. Why didn't you call the police and get him locked up for invading your privacy? Eh? This is unlike you. Not even a call. He took me unawares. And I believe he's still in town. Let him show his face up next time here. I swear to God, I'm going to deal with him. What nonsense? Eh? Did you even tell your mother-in-law about this? Her number is not connecting. It's not. That beast is still in town, so we need a tight security. I already told John not to open the gate to any stranger. Hi. See, we need to make a report at the police station immediately. I need to call the DPO. Rose. Don't rose me, please. What's that? Hey! Next time, let him show his face here up again. I will deal with him. What nonsense. Hello? Anayo, Anayo. E no dey fear person, na people dey fear him. Wash that car well o. All right, sir. Oga, good morning. Ekene, how far? Fine, Oga. I forget to tell you, one beautiful girl find you come yesterday. Oga, this girl sweet die o. This girl fine. Ekene, I wan give you one advice wey go help you. Leave women for now. You never reach. They dey reach something for life. Just focus. There is time for everything now. You barely feed, but each time when they talk about woman, your ear go just go up like antenna. How? No dey look your oga o. Na the same person me and am serve. When we dey serve our oga, everybody focus. Even your oga no dey near woman. Na after they settle us, him don make am for life, him begin pursue woman. So there is time for everything. You dey hear me so? Focus. Oga, I don hear. Oga, this one enter o. I go try focus. I believe you. If you like, make e enter. If you like, make e no enter. Na truth I tell you. If you no focus now, at 63 years, you go dey dey shout say government no good. I don tell you finish. Thank you, Oga. Anayo, Anayo, Anayo. E no dey fear person, na people dey fear am. Always prepare, okpotokpolo for my web. Anayo, Anayo, yeah. Anayo. Nkechi, Nkechi, warn your son. Give him a stern warning. Tell him that that thing he is looking for in my family, he will see it. Nkanu, enough! Enough of all this. I am not for drinking. Stop tormenting my son and I. Okini, what right have you and your children that my son and I doesn't have? What right? Ejike is Chief's flesh and blood. And everyone in this community knows it. Stop punishing me, Nkoli. Stop it! Nkechi, point of correction in case you have forgotten. Whenever you want to say son, try to put that word illegitimate, because your son is what? Is an illegitimate son. And you and that thing you call a son cannot come to reap where you did not sow. Story. You see my husband? I married him when he had nothing. No, shimbam, onwerokwa ka o nwe. Everything you see that he has, all the properties, everything, I single-handedly built it with him. Before you now saw it, you saw the properties, you now deceived him into having an affair with him. You deceived him as a baby. You deceived him, yes. Deceived him as a baby. But let me just sound this warning to you. Your son, you cannot earn anything. You cannot inherit anything. Any properties, anything that Chief have. Not when I'm alive. Okay. It can't happen, and it will never happen. No problem. So I want you to warn him. Warn that thing you call a son to steer clear from me and my family. You will surely die. Else, he will regret it. You will surely die, and my son will inherit it. That will die. You and your illegitimate son will die. Since you say you will die for him to inherit anything, you will have to die. It's you that will die. All of you will die, and you will not inherit anything. Ngwa, si ebe a pụọ. What? Nkoli, get out of my house! Nkoli, leave my house. What did you say? I said leave my house! What did she call your house? House. House. No, okay. Nkoli. Point of correction, this is an ant hill. It's not a house. And I like it like that. You like it like that? Yes. Then why are you fighting over a property that you do not have any hand in building? Leave. I will leave because this place, oh, it stinks. Where did I even come from? Leave here, Nkoli. Don't let me do what I will regret. What will you do? Leave here. What will you do? Nkoli, leave here. Ah, Nne, Chisom, let us go out from this ant hole. Please, before we go, make sure you give your son the information I came to give him. When you're done shouting and ranting, my son will inherit his property. My son will surely inherit his property. Chief is his father, and there's nothing you can do about it. I met Chief before you came. Their heart is wicked. Their heart is evil. The cost is too much. Where am I supposed to get that kind of money from? I don't know. But he's the only option we have right now. Eh? I tried talking to him and he said it's strictly business. I don't even know what else to do. Leave it. Leave him. I can't start what I cannot finish. What if it backfires? I'll lose my mother-in-law's trust. No. Let's just wait and see if they find my husband's body. Hello? Oh yes, Fred Okwuta's wife speaking. What is it? Who is on the phone? Wait. Yes? Where is that? Oh my God. Obi ndị mmadụ dị njọ. When they fall, Agidigba n'ala, they go like you to fall with them. Oh. When they are hopeless and fall, Agidigba n'ala, they go like you to fall with them. Oh. Rose. I want to go upstairs and spend some time with my husband. Please do not follow me. Gina. Gina, please don't do this. I can't believe this is my husband. Gina, please. Don't follow me, Rose. Gina. Gina, please don't do this. Gina. Gina. Ọ chọrọ fight, ọ chọrọ ma mgba, ife ọ chọrọ bụ fight. I already sent for Mama. And she said we should proceed with the funeral. So it's true. I will not see my husband again. Gina. Gina, what we should be focusing on is how to scare Ejike away. You know how I managed to scare him away the last time with two policemen? Only God knows what he's going to come back with this time around. Mama also told me that Ejike has taken over everything. Really? You want to accept defeat just like that? After everything you have been through? I can't believe you said this. Fighting Ejike will not do me any good. I have to make peace with him because I need to inherit something for my daughter. This is not possible. Because the Igbo tradition I know will never count a girl child in inheriting properties. Gina, it can only come to make peace in the table when you lay your demands. So this is not a time for you to accept defeat, okay? I'm just angry that Anayo refused to help us. I'm not happy at all. Seriously, this is crazy, oh. This is crazy. Oh, Jesus. Nne, do you know that I was with Tony's sister when Chisom's mother came to warn the father about Tony? Hey, it is Tony who is instigating Ejike to chase Fred's wife away and take over all his properties. Are you serious? I'm serious, so more than serious. My own Tony. Your Tony. Wait, what is Tony's business with the Okwusa's family? Who asked for his help? Who called him? Who invited him to that family? I don't know. Don't worry. I will call Tony by myself. Okay. And Tony have to choose between me and Ejike. That is what I would do. No problem. You know, I went to the shop to look for you, and they say you were not around. So I was heading to the house, and then, you know, My dear, I've been so busy, but I'll go to the shop later. No problem. Thank you so much. I really appreciate it. I'll be on my way. Oh, to shop later. Of course I will now. Take care. Ngwanu, all right, bye-bye. Tony. My own Tony. What is he doing there anyway? Who asked for his help? I know what to do. Who else knows about this apart from two of you? Just me and her. It's okay. Please, no one else should know about it. I have my reasons. Ejike must not know about it. We must fight this battle to the end. Mama, I'm in support of that. And I am ready to help in any little way I can. I'm in support of that. But do you see us winning this fight, Mama? I heard it is their tradition. If I catch you, eh? You're so full of life. All right, darling. Daddy is tired, eh? I need to rest. Play with you. It's me you want to play with? Oh, but Daddy's tired, okay? We'll continue later. Huh? Darling, I think you're giving her more time than me. Is someone jealous here? You are my queen and she's my princess. I love you both. I love you more. I love you more, my baby. You see, out of the heart, the mouth speaketh. Now I'm jealous. Honey, you know what? Give me a minute before I chew on a D. So, someone is getting jealous. It's your turn. Oh, yeah. Oh, I'm not. Alele, it's your turn. Alele, Alele, it's your turn. Alele. Shebi you are jealous. You, yeah. How can you be jealous of your own daughter? I just asked for a little time. Christine, take your drink and don't look at us, okay? No, I love you, okay? I love you so, so much. Love you more. Say you're happy now. Gina. Gina. Gina, please don't start again. Why are you doing this, eh? Why are you doing this to yourself now? You're not helping yourself. He was a good father. I know. The best husband every lady would want. So I will not see him again. I went to Christy's room and made her crying, asking me when her daddy would come back. Please. Please. I know how you feel. But we cannot question God. Eh? Stop doing this to yourself, please. I miss him. Let me go and talk to her, okay? Please, I don't like these tears. Biko, stop crying. You're going to harm yourself if you continue like this. Let me go upstairs and talk to her, okay? Please. Nkechi. If we are to judge by what Nkoli here said, you are not legally married to our brother. Yes. Mama? The fact that you had a son with our late brother and that he has been taking care of both of you until he passed on never made you his wife. That's our tradition. What is he saying, Mama? Eh? Mama, are you just a baby mama to my father? No. So what is he saying? They paid something on my head. They paid something? Eh? They paid something. When? Who paid? Ejike, for your information, in case your mother have been lying to you, nothing was done on her head. We only went there to knock on the door so that my late husband will have access to you as his son. No bride price was paid. And in our tradition, it's only bride price that is called marriage. When bride price is paid, that is when you are legally married to your husband. So, you are what? Ị bụkwa side chick. Ọ ife ị bụ. And that is our tradition and can never be changed. Never. Ejike is our son. Yes. But an illegitimate son to our late brother, OON Okwuosa. Your mother was illegally married. And if you must have anything in this family, you must make peace with the legally married one. Mba, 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 you lie, you're a liar. I don't like all this kind of a thing. You should just go straight to the point and stop trying to manipulate things. You told me that he was my father. You said it yourself. What are you trying to meander, try to say something that doesn't make sense? Legal or illegal, it doesn't have anything to do with my inheritance. Nobody will touch my inheritance. I am the only surviving son of my father. Ejike, you lied. In case your mother did not teach you the tradition, let me educate you. Good. Any child that is born out of wedlock is a bastard and has nothing to inherit except my... Stop! Stop! You must respect the tradition. Look at this rat! Ejike, Ejike, why? Who asked this idiot to come here? Enough. Eh? Mama, who asked you? Who asked you to come here? Enough of that, Ejike. Ejike, what you just said is our tradition. And not even the Igwe, not even the Igwe can change it. Not even the Igwe. Yes, change it. So why are you sitting there? Why are you talking to me like that? Am I your mate? Use your head before they use. Let her use her head. Ejike. Let her use her head. Don't ever interfere in our conversation again. For the record sake, said wife and daughter must be here before we share anything. Period. And that is how it is. On point. Ichie Akode, this is a critical situation that, if not carefully handled, will destroy the family. Ichie, we need to ask questions to avoid doing the wrong thing. That's exactly what I was thinking. But after hearing from Nkoli, I came to the conclusion that Ejike is just a mere substitute. Yes, because the mother has not been paid for. She's not legally married. My brother, that's the tradition we grew up to meet. You are right. And I'm sure he did not know until now. So we have to go back to the Igwe and tell him the outcome of the meeting. Okay. That is what we Let's go. Let's go. Ije. No, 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 don't tell me to calm down. Please. Don't tell me, don't even tell me. I don't want to hear anything. I don't want to hear any, nobody should say anything to me. Mama, you're useless to me. Ejike, can you hear me? I will not hear you. I say calm down. You are useless. You are useless to me, Mama. How could you? You kept this whole secret away from me just like that. And I was busy fighting a lost battle. Now, we have not lost the battle yet. We have not. We have lost it. Stop doing that. You heard what they said at the meeting. How can they say I should go and apologize to my father's first wife, first of all, before peace will... Why? How is that even possible? How? My mother, my so-called mother here never told me I was a bastard. You are not a bastard. I gave birth to you, and you have a father. No, where's my father? Where is he? And I know your father. Where is he? A man that did not pay your dowry. You are busy opening your leg for any man. And I'm the product of that illicit affair. And you are telling me I should, you know my father. Where's my father? Stop talking to me, and then how dare you? How dare you talk to me like that? I am your mother, and you should accord me some respect. Nwere ife dị njọ. Obi ndị mmadụ dị njọ. Natachi, stop. Natachi, stop now. Natachi, I'm talking to you. Stop. Just leave me alone. Just leave me alone. What is it? Can't we resolve this thing here? Eh? Stop. Let us resolve this thing here. Come on. That is your problem. I mean, I don't understand you. This is my problem with you. Since you have chosen him over a relationship, then so be it. Just let me be. I have to let you understand that I will never keep a man who doesn't listen to me, who doesn't take my advice. I can't do it. It's too much for me. I am not that man. Listen, let me tell you something. Eh? Listen, I'm not that man. Ejike is my friend. And you know Ejike don't have a place to stay in the city. He only came to the city and squat in my house. Just a little help. Can't I help my friend again? That thing you are calling a little help, if it is that so little, can't he go and get his own apartment and operate from there? Huh? That little help you're talking about is tearing someone's family apart. Look, let me tell you, Mrs. Okwuosa went to your father and warned him to let you stay away from their family issue. If you cannot stay away from their family issues, please, just pretend we never met. Baby, listen, eh? The fact is very simple. I cherish our friendship. Do you? Yes. You don't expect me to leave you just because I'm helping a friend. But I was only asking for your forgiveness. I did it innocently. I didn't have anything in mind. Eh? Look, at this point, I don't understand you. When you're ready, I know what you know. I am not choosing him over our relationship. It is you that I want. Come on, stop walking out on me. What do you want me to do? What? I want us to resolve our differences here and move on. Tony, there's nothing to resolve right now. Nothing. Since you have chosen it, so be it. Nothing to resolve, please. Ah, you just won't understand. Okay, you've won. You've won. I want you, not him. Please. Ah, na me be this na. Hey, na me be this. But be like say this one go school. This one wey wear suit. He's educated too. You wan insult me? Wetin dey bring that nonsense? I mean no harm. He's good in English speaking, I meant. Who English help? As you see me like this, I hate that English as e dey. I don't know who make am too serious. Wetin I dey talk, you dey talk English, you wan insult me? Abeg o, I dey quick vex, make I no comot here. Daddy, Daddy! Hey! My princess, how are you? Fine, Daddy. Oh. Daddy, Mommy say I will not see you again, but you are back. Don't mind Mommy, eh? Na joke she dey joke. Yeah, na joke. I'm back. And I no go travel again, yeah? Promise me that you will not travel again so Mom will not cry. I promise I will not travel again, eh? Give me five. Go back, chop now. Good afternoon, ma. Good afternoon, sir. Why you dey move like you never see human being before? Comot for here now. Go baff the pikin, you dey look like tolo tolo. Where Nneka? How did you know that's the name the father to call her? So na wetin the papa dey call am be that? Yes. I get am. Na guess I guess, so I no know say na wetin the papa dey call am. Eh? I no know, na guess I guess so. Say I get am. Bye, now. Back to business. How e go be? Una dey too cold. Una dey move like say wetin dey sup now? Loosen up. Wetin dey happen? Ah, how e go be? Wetin dey happen? Eh? Ah, ah. Person wey die for plane crash come waka enter here. Nobody dey run. Ah, abi oyibo don put bulletproof for plane? Because I know say oyibo people, nothing they no fit do. Eh? Ah, ah. That mean say hope dey o. Hope dey for my wife o. The promises wey my oga do for me. Hey! Hope dey for all the promises my oga make for me. Say I go marry. Hey! Uju. Onye iro m ga-atụ ụtụ komkom, ọ ga-atụ ụtụ komkom, ga-atụ ụtụ komkom, ọ ga-atụ. Onye iro m ga-atụ ụtụ komkom. Even Uju ga-atụ ụtụ komkom. Uju ga-atụ ụtụ komkom. Hey! Uju ga-atụ ụtụ komkom, ọ ga-atụ. Asị m Uju ga-atụ ụtụ komkom, ọ ga-atụ ụtụ komkom, ga-atụ ụtụ komkom. Come outside. I no dey like repeat myself. Come outside. I say enter sun, no provoke me. So na you get mind separate me and my family when I be baby. Sorry, please. It is greed. I didn't want anyone to collect my man from me. So I did the unthinkable. Biko, gbaghara, please forgive me. So that thou shalt not kill wey dey Bible, you no see am? You no read that part? Thou shalt not kill, you no see am for Bible? Please forgive me, I beg you. Please have mercy on me. No wahala, I dey forgive people, but after forgiveness, I dey treat their fuck up so that people wey dey around go know say no go there. You understand? I don forgive you. But like this now, eh? You are hereby banished. You go comot for this village, leave this house, just dey move. Because any day wey I set my eyes on you anywhere, that will be your last day for this earth. You understand? I go light you. You dey feel me so? Wetin make me leave you now be say I no wan dey send my hand. I don tire. So like, He said now!